Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be to God. You are welcome to Elevation Worship one more time again. Here we are one more time to lift up the name of the Lord high. And I know you are ready. Your spirit is ready. Your mind is ready. Your heart is ready to worship God. So I'm here today with all the crew, EV crew, and we are going to praise God. We are going to worship Him. And guess what? I'm here with a woman of God that will be coming to bless you as well. Minister Ayawavi and my daddy, the Apostle Dr. William Tete, also will be here. So come on, call a friend, share with a friend, and let's worship God together. Hallelujah. Let's move on. Come on, put your hands together, everybody. Let's worship Him. Let's praise Him. Oh, we praise you, Lord. Hey, come on, everybody. Let's go now. You can join us. Let's praise God together with your handkerchief. Everybody, everybody, everybody. Hallelujah. Nyemenya nu ka tutu matsɔ dakpe na wo fofo. Nyemenya nu ka tutu matsɔ do ɖe dzi wòade blibo. Nyemenya le si ma wɔ ne xexea katã nanye bena woe nye Mawu eye wo megbea ɖeke megali o. Nyemenya nu ka tutu matsɔ dakpe na wo fofo. Nyemenya nu ka tutu matsɔ do ɖe dzi wòade blibo. Nyemenya le si ma wɔ ne xexea katã nanye bena woe nye Mawu eye wo megbea ɖeke megali o. Akpe na wo, akpe na wo, bubu na wo, woakafu wo, woado wo ɖe dzi. Akpe na wo, hey, woe tso bubu yi mavɔ me. Nyemenya le si ma wɔ ne xexea katã nanye bena woe nye Mawu eye wo megbea. Akpe na wo, akpe na wo. Come on, join us, let's praise him together. Hey, akpe na wo, miesubɔ wo, woe tso bubu yi mavɔ me. Nyemenya le si ma wɔ ne xexea katã nanye bena woe nye Mawu eye wo megbea ɖeke megali o. Let's go now. Voici kpe na Yesu aleke everybody, everybody, everybody. Oh! Ewɔ nu gãwo na mi ta dze be miakafui adoe ɖe dzi le ƒe blibo katã me. Akpe na wo se, akpe na wo bubu na wo, woakafu wo woado wo ɖe dzi. Akpe na wo miesubɔ wo, woe tso bubu yi mavɔ me. Nyemenya le si ma wɔ ne xexea katã nanye bena woe nye Mawu eye wo megbea ɖeke. Akpe na wo, akpe na wo, bubu na wo, woakafu wo woado wo ɖe dzi. Akpe na wo miesubɔ wo, woe tso bubu yi mavɔ me. Nyemenya le si ma wɔ ne xexea katã nanye bena woe nye Mawu eye wo megbea ɖeke mega. Woe nye Mawu, woe nye Yahweh. Deke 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 megali o. Deke megali o. Everlasting Father, woe nye Mawu. Oh, woe nye Mawu, eye wo megbea deke megali. Hey! Woe nye Mawu, eye wo megbea ɖeke megali o. Woe nye Mawu, eye wo megbea ɖeke megali o. Woe nye Mawu, ɖeke megali o. Wenye Mawu. For the last time, come on, lift up your voice. Wenye Mawu. Eye wo megbea, ɖeke megali o. Wenye Mawu. Eye wo megbea, ɖeke megali o. Medzi magblɔ nɔ bena be nu yi ke Mawu mete wɔ nɔ le janvier o, mete wɔ nɔ février o, kaka mi ɖo décembre ya me eye ƒe ya wu nu vɔa, míaƒe Mawu nye last minute ƒe Mawu eye awɔe na wò godoo. Hallelujah. Bakpata kuvi wɔ ɖa. Come on, everybody. Hallelujah. Hey. Yeah, yeah. Menyagbetɔ ƒe viwo woado ŋukpe ma wɔ ɖe dziwò ye ƒe mekuwo woagbe sese nam o ye ƒe abɔ metso ɖe eme o woagbe xɔxɔ nam o ye ƒe abɔ metso ɖe eme o woagbe xɔxɔ nam o. Hey! Menyagbetɔ ƒe viwo woado ŋukpe ma wɔ ɖe dziwò ye ƒe mekuwo woagbe sese nam o. Hey! Ye ƒe abɔ metso ɖe eme o woagbe xɔxɔ nam o ye ƒe abɔ metso ɖe eme o woagbe xɔxɔ nam o. Awɛ. Come on, everybody. Yesu la wɛ kojo. Come on. Yesu. Mega Fabio. Mega Chichio. Mega Hano. Hey. Yesu. Awena. Hela wena. Hela wena. Hey. Yesu awe. Let's go now. Hey. Makpɔta kuvi wɔ ɖa ƒuƒu ɖe Yesu ɖeke ma. Everybody, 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 everybody. Ela wɛ na la, ela wɛ na la. Ku ɖe nu ko, do tsi ɖe nu ko. Hey. Let's go now, let's go. Menyagbetɔ ƒe viwo, woado ŋugbe ma wɔ ɖe dziwò. Hey! Ye ƒe tomekuwo, woagbe sese nam o. Ye ƒe abɔ metso ɖe eme o, woagbe xɔxɔ nam o. Oh, ye ƒe abɔ metso ɖe eme o, woagbe. Menyagbetɔ ƒe vi, woado ŋugbe ma wɔ ɖe dziwò. Ye ƒe tomekuwo, hey! Ye papa. Ye papa. Hey. Makoda. Awe. Yesu la wena. Mega Fabio. Yesu awe. Mega Chichio. Mega Hanu. Mega Fabio. Hey. Yesu awe. Nechichi ha. Elava mena. Oh, Yesu jiseko. Oh, Yesu. Mega Chichio. Nagbe wonkuo. Mega Fabio. Yesu awe. Awe na. Elawe. Elawe. Yesu awe. Awe. Masenko. Awe na. Awe na. Bon nagbe wonkuo mega favi kura o. Dzidzɔ vi na nagbe wonkuo. Yesu awe godo. Hey. Yesu awe. Awe. Nyema chichi o. Nyema favi wole. Ho. Yesu awe. Awe na wolo. Elawe. Elawe. Yesu awe. Awe. Yesu lawe. Awe. Yesu lawe. O kɔ wo gbe dzi. Awe. Elawe. Awe. Yesu ana. Hosanna Yesu Kristo. Hosanna. Hey! Hallelujah. Hosanna. Hosanna Yesu Kristo. Hosanna. Hallelujah. Oh, hey, Hosanna Yesu Kristo. Hallelujah. Hey, Hosanna Papa Yahweh. Hallelujah. Hey, hey, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hey, hallelujah. Somebody lift your voice and praise the name of the Lord. Hey, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hallelujah. Hey, wenye jidula nami kɔ wasi dzi le afi sia fi kelele wenya kɔfala nami. Hey! Yesu, Yesu, hey! Wenye jidula nami. Hey! Hey, Yesu, Yesu, wenye chidula nami, wenye chidula, wenye chidula. Hey! Kɔwɔ gbe na subɔe, kɔwɔ gbe na subɔe. Wenye chidula nami, Yesu. We call your name. Wenye chidula. Hey. Say Yesu. Yesu. Wenye chidula. Yesu. Yesu. Wenye chidula. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Hey! Hallelujah. Glory be to God. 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 Glory be to God. Glory be. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 At this moment, we are going to call upon our sister, our beloved sister. This minister, the Lord is using her a lot. Mawu le zãm le míaƒe dukɔ ya me ale gbegbe eye ava dzi ha ɖo agblɔ nyanyui ɖe wo ŋuti o eyi ke wòakpɔ me vava le wò agbe me tamedze míaxɔ míaƒe sister Ayawavi. Come on, come on, give clap unto the Lord for her life. Come on, bless the name of her life. Oh, Jesus. To God, hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Oui, merci Seigneur. Oh, Jesus. Merci. Merci. Oh, just shut up. Mawu gãgã ɖe le asinye. Ah. Mawu gãgã ɖe le asinye. Jesus. Mawu gãgã ɖe le asinye lo. Mawu aɖeke mesɔ kpli wò. Mawu gãgã ɖe le asinye. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, Mawu gãgã ɖe le asinye. Eye Mawu gãgã ɖe le asinye. Mawu aɖeke mesɔ kpli wò. Mebe Mawu gãgã ɖe le mía si lo. Yes, Lord. Yes, Lord. Mawu gãgã ɖe le mía si la. Mawu, Mawu gãgã ɖe le asinye. Awo Mawu aɖeke mede no elololo yo yo. Aye aye aye. Yo, yo. Aye aye. Mawu Awareke, leke, so, priwo, elololo. Yo, yo. Ese nous semble l'idée. Yo, yo. Enye maumawe, Mawu aɖeke mesɔ kpli wò. Mebe, mawu gãgã ɖe le asinye. E mawu gãgã ɖe le nye gbakpli wò si lo. Le mía si. E mawu gã, eɖe le mía si se. Come on, worship him, worship him. Mawu aɖeke, Worship him, Mawu worship him, aɖeke, worship him. Mawu aɖeke mesɔ Oh, kpli Jesus, wò. Jesus, Jesus. Mebena ɖe, Oh, Jesus. Mawu gãgã ɖe le mía si lo. Yes, Lord. Mawu, Mawu gãgã ɖe le mía si lo. Ah. Mawu, Mawu gãgã ɖe le nye gbakpli wò si lo. Mawu aɖeke mede nu o. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Nɔvinye ɖe dzi ɖe ƒo la. Yo, yo, Megatiti kura o. Mawu aɖeke mesɔ kpli wò. Elololo. Yo, yo, yo. Ese nous semble l'idée. Yo, yo, yo. Awo yo yo yo. Mawu aɖeke mesɔ Dedega. Si me gbɔlɔ. Come on, sing it. Come on, come on. Egate. Hey. Mate ma plo. Dedega. Hey. Si soa sinye. Ah. Awo awo. Egate. Mate plo. Come on, hit it. Ihe vega. Gate na de. Mate plo. America vega. Gate na de. Mate plo. Oceani vega. Gate na de. Mate plo. Europa vega. Come on, worship him, worship him. Lift up your voice and begin to worship him. Africa vega. Nade. Asia vega. Gate. Nade. Mate plo. Hit it again. Mebe dedega. Yes. Agbemavɔ. Lamese. Awo. Sisu asinye. Egate. Mate plo. Ole gblɔ be enya ya ti kɔ na wa lo. Ŋgbavɔn. Eɖo la ti kɔ nɔ. Hey. Ye Mawu la da asie me. Ah. Ne mu ti kɔ wa, Mawu ma da asie me o. Ah. Eɖo la ti kɔ la ɖo afi ɖe nɔ. Yɔ la be Mawu nye. Hey. Mawu nye. Hey. Ah. Vɔ ado ŋku bena ɖe. Ɖeɖe gã ko kpɔa ɖe. Ega ma te ƒlo. Gbede. Edɔlélia ye dzo wu efia. Awo. Awo mu nyi ɖe kpekpe o. Tɔgɔgã. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh. Come on, Come on. Nokata. Elololo. Elolo. Elolo. Dela Yesu Kristo. Seba kebro siba la gade. Siba la gade. Senero. Hey, Jesus. Elolololo. Oh, oh. Elolololo. Apeta Yesu ade. Dela. Dela. Ah. Ekeke kata. Amegagama. Oh. Nobody, nobody like you, Lord. Yesu. You are great, Lord. You are big, Lord. Hey, Oh, Yesu Kristo. Jesus, Alolola. Yesu. Hey. Amegagama. Amen. Oh, Amega. Masa Yesu. Dela Yesu aso. Elolo. Oh. Eya ta ame aɖe gblɔ be, "Ao, wò eƒo nu na gblɔ be, eƒome yayra ye mu nyi. Manɔ te, magbe wò nyawo ɖa." Papa wò ƒo nu na mi be, ƒome yayra ye mi nyi o. Mianɔ te, miagbe wò nyawo ɖa. Israel fike wo nyawo le. Miabe Yesue, fike nyawo ti ma. Awo, wo eƒo nu na gblɔ be, ƒome yaya ye mu nyi la. Menɔ te, megbe wo nyawo ɖa. Papa wo ƒo nu na mi la. Wo gblɔ na mi be, ame yayra yɔ mi nyi. Awo aƒetɔ, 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 aƒetɔ. Awo Yesu, manɔ te, magbe wo, wo nyawo ɖa. Yesu, ame aɖe be mɔkpɔkpɔ mati gbalolo. Ewò yi ke le kpɔ mi, ewò yi ke le se miaƒe ŋkɔ. Míebia amenuveve. 2020, 2020, 2020. Enu yi ke me gbɔ gbɔ, enu yi me se gbɔ, meva susu me na o. Enu ma Mawu dzra ɖo na o sia. Eye akɔe na o pɛpɛpɛ. Ɖeke mati megbe o. Nɔ te nakpɔ Mawu be gãnyenye. Manɔ te, magbe wo nyawo ɖa. Israel Mawue, Israel Mawue, fike wo nyawo le. Awo Yesu, fike nyagblɔɖia tie. Eƒo nu nam le. Gblɔ be, manɔ te. Eye ƒo nu na wò be ƒome yayra nenye. Enu yi ke wògblɔ na wò la akpɔ me vava kokokoko le wò agbe me. Hewɔ na wò be nu tsi kɔ na wò ne. Hewɔ na wò abe vɔ na wò ene. Ah. Gake se Mawu ƒe nya le ŋdɔkutsu ya be mekpɔ vɔ na wò sia. Gbeɖe o. Mekpɔ vɔ na wò la. Gbeɖe. Eyi ke míaƒe Mawu nye last minute ƒe Mawu la. Ee. Ne mede wò le janvier o la, Ee. menya bena Yesu. le 30 ƒe zã me la, Yesu. ate mewɔ nane na wò. Yesu. Ate mewɔ nane le 31 ƒe zã me tsã. Oh, Yesu. Hafi miage ɖe ƒe yeyea me. Yesu. Matsi ƒe xoxoa me o. Oh, Matsi Yesu. ƒe xoxoa me o. Gbeɖe o. Matsi ƒe xoxoa me o. Gbeɖe o. Ava me na wò godoo. Godo. Manote magbawo nyawo ɖa melete be magbawo nyawo melete no be magbawo nyawo ɖa Yesu melete na gbawo magbawo nyawo mase wo gbelo mawo wo lɔlɔnu awo Yesu ah nyawo ɖa. Le gaƒoƒo ya mea, megblɔ na gɔmedzedze be míayɔ míatɔ dukɔwo katã ƒe apostolo, ame yi ke Mawu to dzi eye wòhe nyɔnyɔ gã aɖe va Togo dukɔ ya me. Eye nu ɖeka yi ke melɔ̃ le mía tɔ ya ŋutia menye be enye tɔnye ta megblɔ ɖo. He has a humility life. Yeah. Ame ɖewo pastor ɖewo ne ye kpɔ wo la, edze be nasa avɔ ɖewo, nakɔ ga ɖewo yi. Gake mía tɔ ya yi ke míva kpɔe be eviwo subɔsubɔ wɔm alekea la, elɔ̃ fã be yeava Thank you, Jesus. eye wòava yra Mawu ƒe dukɔa. Talentɔkutsu ya, míeya kpe mía tɔ Apostle William Tete be wòava declare eƒe yeyea ƒe dzɔgbenyui ɖe wò agbe dzi. Enu yi ke wlɔ ɖe ƒe yeyea me eye nènɔ ŋutɔ kpɔm ɖe, wòava declare ɖe wò agbe dzi kple su be wòakpɔ mevava le wò agbe me. Megblɔ be amen, gblɔ be amen. Amen. Adeclare eye wòakpɔ mevava le wò agbe me. Takpekpe kple asigbeƒoƒo la, míaxɔ mía tɔ Apostle Dr. William Tete ƒo asigbe na Yesu. Oh Jesus. Ɖe ƒuyawo agagbɔ agbea. Wò ŋutɔe la nya. Eƒuyawo agagbɔ agbea. Awo. Wò ŋutɔe la nya. Ebe eƒuyawo agagbɔ agbea. Wò ŋutɔe la nya. Eƒuyawo agagbɔ agbea. Oh Jesus. Wò ŋutɔe la nya. Mawu Mawu ƒe ƒe gbɔgbɔ gbɔgbɔ le dzi. ele dzinye. Ekplɔ mi ɖe gbedadaƒo eye wofia me ƒu aɖewo le afi ma. Ah. Eye Mawu biam se bena, William Tete, eƒu yawo la gagbɔ agbea, ye megblɔ nɛ bena, wò ŋutɔ la nya. Mawu ƒe gbɔgbɔ ele dzinye. Ah, Jesus. Ekplɔ mi ɖe gbedadaƒoa. Oh, Jesus. Eye wofia me ƒu aɖewo le afi ma. Mawu bia William Tete bena ɖe, ɖe ƒu yawo la gagbɔ agbea. Ye megblɔ na Mawu bena ɖe, ye ŋutɔe le nya. Mawu gblɔ na be gbe amevi gblɔ nya ɖi loo. Amevi gblɔ nya ɖi. Ah, Jesus. Eƒu yawo agagbɔ agbea. Ee, wò ŋutɔe la nya. Oh, eƒu yawo agagbɔ agbea. Wò ŋutɔe la nya. Eƒu yawo agagbɔ agbea. Ɖe wo ma agagbɔ agbea. Ee, wò ŋutɔe la nya. Ɖe wo ma agagbɔ agbea. Ee, ɖe wo agbea aganyo na wòa? Mawu Yesu ƒe ƒe nya. nya. Ɖe agbe wòa aganyo na wòa? O, wò koe. Ɖe wò hã agaɖe srɔ̃a? Wò Yesu ƒe koe. nya. Mawu ƒe nya loo. Ɖe wò hã agaɖe srɔ̃a? Yesu ƒe nya. Ɖe ƒe yeye agadze dzi na wòa? Yesu Wò ƒe koe nya. nya. Eƒe yeyea adze dzi na wòa? Ao. Wò ƒe nya. Ɖe Togo hã aganyo hã? Wò ƒe nya. Togo aganyo hã. Yesu koe nye. Nɔviwo, míedo gbe na mi le Aƒetɔ Yesu si ke nye Mawu la ƒe ŋkɔa me. Bien-aimés, nous vous saluons au nom du Seigneur Jésus-Christ qui est Dieu. Exɔe se be ye ŋkɔ nye Mawua? Crois-tu que son nom est Dieu? Eyae nye nya mavɔ la. Qu'il est la parole vivante. Eya kee nye Mawua. Il est à la fois Dieu. Eya manɔmee womewɔna naneke si wowɔna o. Sans lui, rien de ce qui a été créé ne Eya sera mee créé. agbe le. C'est en lui que se trouve la vie. Eye agbe la nye amewo ƒe keke. Et la vie est la lumière des hommes. Eva ye ŋutɔ tɔwo gbɔ. Il est venu chez les Gake siens. ye ŋutɔ tɔwo mexɔe o. Mais les siens ne l'ont pas Gake reçu. ame geɖe ale si ke xɔe la, Mais à tous ceux qui l'ont reçu, ena ŋusẽ wo be woazu eya Mawu. il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Exɔe se be eyae wɔ ƒe yeyea. Crois-tu que c'est lui qui a créé la nouvelle année? Exɔe se be eyae wɔna ŋkeke kple zã. Crois-tu que c'est lui qui crée le jour et la nuit? Eyae nye Mawu ŋusẽkatãtɔ. Il est le Dieu Tout-Puissant. Eyae gblɔ be ye nye menye. C'est lui qui a dit qu'il est je Ame si suis. ke menye ye menye. Je suis celui que je Egɔme suis. nye be ele eɖokui Ce si. qui veut dire qu'il est Eye souverain menana akɔnta ame ɖeke o. et il ne rencontre à personne. Eyae ɖu ku dzi. C'est lui qui a vaincu la mort Eyae xɔ ku ƒe safi. et il a retiré la clé de la Eyae gblɔ mort. bena. Et il a dit, Wotsɔ ŋusẽ siwo katã le dziƒo kple anyigba dzi la de asi na. tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la Bena terre, le yeƒe ŋkɔyɔyɔ me la, afin qu'en invoquant mon nom, eklo sia klo la dze. tout genou fléchisse Eye aɖe sia ɖe la ʋu eme et que be toute langue confesse Yesu Kristoe nye Aƒetɔ. que nye Jésus-Christ est Seigneur. Nɔvi si ke le nye kpɔm le gaƒo sia me. Bien-aimé qui me regardez en ce moment, Ɖe eka ɖe dzi bena nu yeye ɖe agate adzɔ ɖe ye dzia? crois-tu qu'une nouvelle chose peut encore arriver dans ta vie? Yehowa yi ke wɔ wò ye koe nya. Seul l'Éternel qui t'a créé le sait. Nye anyi mate anya vɔ Mawu yi ke wɔ wò ye koe la nya. Moi, je peux ne pas le savoir, mais seul le Vɔ Dieu qui medi t'a akpe créé ɖe peut le Mawu bena savoir. ele wò ɖe agbe ɖe te eye agage ɖe ƒe yeye me. Mais je remercie Dieu de ce qu'il a soutenu ta vie et que tu vas encore entrer dans la Eye nouvelle le année. ƒe 2019 ƒe fiɖagbe kpɔtɔe ya. Et voici le dernier vendredi, Fiɖa kpɔtɔe ya. le dernier vendredi de l'année 2019. Oo, ele bena dziɖuɖu aɖe wòasu asi o. Tu dois avoir la victoire. Elabena mesrɔ̃ nu ye menye bena Parce que j'ai étudié, j'ai le su viviti ƒe fiaɖuƒe me la, que dans le royaume des ténèbres, Abosam kple principautéwo Satan et les principautés kple puissancewoa et les puissances, woyina takpekpe tɔxɛ aɖe fiɖagbe kpɔtɔe ɖe sia ɖe le ɣleti ɖe sia ɖe ƒe nuwuwu. ils vont à une réunion spéciale chaque dernier vendredi du mois, à chaque fin du mois. Eye ame geɖewo menya nya ya o. Et plusieurs ne savent pas ceci. Yena be woɖuna mía dzi ɣleti ɖe sia ɖe. Raison pour laquelle ils triomphent de nous à Vɔ le chaque mois. fiɖagbe kpɔtɔe ya. Mais ce dernier vendredi, Akɔ ge ɖe ƒe 2020 mea. pour que nous entrions dans l'année 2020, 2020. 2020, Edza ɖu dzi koe. tu seras certainement vainqueur. Edza ɖu dzi koe. Tu seras certainement vainqueur. Eya ta agagbɔ agbe. C'est pourquoi tu revivras. Ɛ mele nyagblɔɖi ɖe dzi o bena agagbɔ agbe. Je prophétise sur toi, tu reviendras à la vie. Mawu le nye zãm nye William Kwame Tete bena magblɔ na wo be agagbɔ agbe. Dieu se sert de moi, l'apôtre William Tete, pour te dire que tu reviendras à la vie. Wogblẽ nuwo na o. Ils ont détruit tes activités. Wofi o. Ils t'ont volé. Wowu nuwo na o. Ils ont tué tes Vɔ œuvres. magblɔ na wo be Mais Dieu m'envoie te nu dire yiwo katã wofi na wo la agatrɔ xɔ keke que tout ce qui t'a été volé te sera recouvert. Eye nu yiwo katã wogblẽ na wo la agaɖɔ ɖo. Et tout ce qui a été détruit sera restauré. Eye nu yiwo katã ku na wo la agagbɔ agbe. Et tout ce qui est mort dans ta vie reviendra à la vie. Wo ametsia la gbɔ agbe. Ta personne va revivre. Wo gbedodoɖa la gbɔ agbe. Tes prières vont Wo revivre. asinudɔwo la gbɔ agbe. Tes activités vont Wo revivre. ganyawo la gbɔ agbe. Tes finances vont Eye revivre. wo tsɔme la gbɔ agbe. Et ton destin va revivre. Ewɔ ame yi ke le nye kpɔm. Toi qui me regardes, Wo tsɔme la nyo wu tsɔ yi ke va yi. ton destin sera meilleur que ton passé. Ame yi ke le agbe ɖe. Celui qui est vivant, Ɛ mɔkpɔkpɔ nɔna esi. il a toujours de l'espérance. Ame yi ke ku ɖe. Mais celui qui est mort, Mɔkpɔkpɔ ɖeke mele esi. il n'en a plus. Ta me ka ɖe dzi be mɔkpɔkpɔ le asi o be. Alors je suis sûr que tu as de Wo l'espérance. tsɔ yi ke gbɔna la nyo wu tsɔ yi Que ke ton va yi. avenir sera meilleur que ton Le passé. Mawu yi ke lé wo ɖe agbe la ta. À cause du Dieu qui t'a soutenu. Eme la nyo na wo kokoko. Tu seras certainement prospère. Ele eme la nyo na wo le Tu agbe seras ƒe anyigba dzi. prospère sur la terre des vivants. Me va magblɔ na wo be Je viens te dire ehiã na etɔwo ƒe yayra. que tu as besoin de la bénédiction des pères. Ehiã na Mawu ƒe yayra. Vous avez besoin de la bénédiction de Dieu. Ne Mawu le dziwò ɖe. Si Dieu est pour toi, Ame ake ata tsitre ɖe dziwò aɖu dziwò. qui pourra te vaincre? Medo gbe ɖe be Mawu ŋutɔ ƒe asi nenɔ dziwò. Je prie que la main de Dieu lui-même soit sur toi Eye wòahe yayra va wò et agbe. qu'il attire la bénédiction sur ta vie. Eyi Mawu yrɔ Abraham la. Et lorsque Dieu appela Abraham, il le bénit Egblɔ et be le dit, et lui dit, meyra wò be nàzu yayra. je t'ai béni pour que tu deviennes une bénédiction. Eye ne meyra wò ye nèzu yayra. Et si je te bénis et que tu deviennes une Ame sia bénédiction, ame ke yra wò la, mayra amea. tous ceux qui te béniront, je Vɔ les ne meyra bénirai. wò ne nèzu yayra ye ame ɖe ƒo fi de wò la, maƒo fi de Mais si amea. quelqu'un te maudit, je le maudirai. Etɔ ƒe yayra ɖeka ye ma. Voilà l'une des bénédictions des pères. Tɔ ƒe yayra ma ye kɔ eye Mawu kɔ ɖe Abraham dzi. C'est cette bénédiction que Dieu déversa sur Eye Abraham. Abraham kɔe ɖe via Isak dzi. Et Abraham l'a déversé sur Eye via Isaac. Isak kɔe ɖe Abra- eh, Yakobo Et dzi. son fils Isaac l'a déversé sur Jacob, Nye son ame fils. va magblɔ na wo le eh, eh, gaƒo sia me be. Moi aussi, je viens te dire en ce moment Etɔ dziƒotɔ ƒe yayra ɖe va dzi. que la bénédiction du Père Céleste vienne sur toi. Eye etɔ ŋutilametɔ William Tete tɔ ne va dzi. Et que la bénédiction du Père physique, l'apôtre William Tete, vienne sur toi. Megblɔe ɖe dziwò le gaƒoƒo sia me. Je le prophétise sur toi en ce moment. Bena etsɔwò me la nyo wu etsɔ yi ke va yi. Que ton avenir sera meilleur que ton passé. Eye amewo la kpɔe agblɔ be ei Mawu trakɔ ɖe li vavã. Et les gens le verront et diront qu'il y a un Dieu puissant en réalité. Nɔvi yi ke nye kpɔm le fi ka ke nèle. Bien-aimés qui me regardez, d'où vous êtes, partout où vous êtes. Menɔ te le Mawu Yesua ƒe ŋkɔ me. Je me tiens dans le nom du Dieu Jésus. Eye mele me mele xlẽ yayra siawo ɖe dziwò Et je prononce ces bénédictions sur toi. Ne wòaɖi na wò adze na wò. Afin que tu réussisses et tu prospères. Abe apostolo enea. En tant qu'apôtre. Apostolo ƒe yayra li. Il existe des bénédictions des apôtres. Ame sia ame ke Mawu tia wònye apostolo na dukɔwoa. Toute personne que tu as choisie en tant qu'apôtre des nations. Eƒe yayra ɖina dukɔ ŋuti. Sa bénédiction se réalise dans la vie des Eye ɖina peuples. ame ŋuti le didiƒe. Et même de loin. Ne le nye kpɔm le gaƒoƒo sia me yi ke ɖe bena apostolo na dukɔwoe menyea. Si tu me regardes en ce moment que tu es sûr que je suis apôtre des nations. Ekema mele te mele nɔ te le gbɔgblɔ na wò bena. Alors je me tiens et je te dis. Enuwo katã nadze edzi na wò nyuie. Sois prospère à tous égards. Mebe I prosper. Tu seras prospère. I declare prosperity into your life. Meɖe gbeƒã nudzedziname ɖe wò agbe dzi. All shall be well with you. Nu sia nu la dze edzi na wò. Eye wò lãme hã anɔ sesĩe. Et tu seras aussi en bonne santé. Apostolo adodoewo ƒe yayra ye. Voilà la bénédiction des vrais apôtres. Mekɔe ɖe dziwò le gaƒo sia. Je la déverse sur toi en ce moment. Megblɔe ɖe dziwò le gaƒo Je sia. le prophétise sur toi en ce moment. Mawu nedo go kpli wò. Que Dieu te rencontre. Eye prospérité neva wò me le wò agbe me. Et que la prospérité se réalise dans ta vie. Eya ta madzi ha ya na wò bena. C'est pourquoi je vais chanter en disant. Wodzi be nàku gake màku o. Ils ont voulu que tu meurs, mais tu ne Wodzi mourras be pas. nàgblẽ gake màgblẽ o la. Wodzi be nàdze dɔ gake mèdze dɔ o. Mawu ƒe amenuveve na nànɔ agbe loo. Mawu ƒe amenuveve na nànɔ agbe loo. Anɔ agbe. Tu vivras. Eye eme la nyo na. Et tu seras prospère. Wò ame yi ke le nye gbɔgbɔ mègabu mègabu fɔ ɖokuiwò o. Toi qui me regardes, ne te condamne pas. Mègagblɔ be evɔ haɖe Ne o. dis pas que c'est fini pour toi. Mekpɔ vɔ va se esime ke wòvɔ. Ce n'est pas encore fini jusqu'à ce que ça ne soit fini. Mekpɔ vɔ va se ɖe esime ke wòvɔ. Ce n'est pas fini jusqu'à ce que ça ne It soit is fini. not finished Mekpɔ vɔ until it is finished. va se ɖe esime wòavɔ. So far as you are still alive, Eya ta zi aleke nègale agbea, God will visit you. Mawu la srã wò kpɔ. Mawu va srã Abraham kple Sara kpɔ. Dieu a visité Abraham et Sarah. Le ƒe aɖe ƒe nuwuwu. À la fin d'une année donnée. Eye Abraham ɖa nu na mawudɔlawo. Et Abraham donna à manger aux anges. Eye Abraham kple Sara wole vi dzim kaka ƒe blaeve adrelia. Et Abraham et Sarah cherchaient des enfants pendant 27 ans. 27 years. Pendant 27 ans. Wole dzi vi. Ils cherchaient un enfant. Vɔ gbe ɖeka. Mais un jour. Abraham kpɔ ŋutsu ame etɔ̃ ɖe gbɔna. Abraham vit s'approcher trois hommes de loin. Eye menye ye gbɔ wova o. Et ces hommes ne venaient pas chez lui. Wova yina ɖe Sodom kple Gomora. Ils ne faisaient que passer pour aller à Sodome et Gake Gomorrhe. Abraham lé wo akpasesẽ. Mais Abraham les retint par la force. Eye wòɖa nu na wo. Et il leur donna à manger. Eye esi woɖu nua vɔ la. Après qu'ils aient mangé, wobia se be. il lui demandait. Fi ka srɔ̃wò ɖe? Où est ta femme? Wobe srɔ̃ ebe srɔ̃ le agbadɔ me. Et il a dit, ma femme est dans la tente. Nɔvinye. Bien-aimé. Enɔ tsɔtsi ƒe agbadɔ me fia teƒe dzidzi. Tu étais dans la tente de ton église il y a très longtemps. Enɔ tsɔtsi ƒe agbadɔ me teƒe dzidzi. Tu as été dans la tente de ton église depuis très longtemps. Meva magblɔ na wò le gaƒo sia me bena. Je suis venu te dire en ce moment. Eƒe yi gbɔna mea. Que l'année prochaine. Meganye agbadɔ me ƒe nya ye o. Tu ne seras plus dans une tente. Ke boŋ Yehowa ƒe nyagblɔɖi la ɖi ŋuti. Mais la prophétie de l'éternel Dieu va se réaliser dans ta vie. Nu yi dim nèle xoxoxoa. Ce que tu cherchais depuis longtemps. Eƒe yi ke gbɔna ƒe alewo yia. L'année prochaine à pareil moment. Ela su asi. Tu l'obtiendras. Ne xɔe se agblɔ be amen le afi Si tu le crois, dis amen. Bon, Là où ma tu fille, es. nous, d'accord. Alors je vais t'enseigner une chose. Ne menye nunala oa, Mawu meʋuna agbo na ame o. Si tu ne donnes pas, Dieu ne t'ouvrira pas les portes. Eya ta esi mídza ge ɖe ƒe yeye mea. C'est quoi, puisque nous allons entrer dans une nouvelle année. Nàdzi vɔsa nyui ɖe ɖe nàsa. Cherche un bon sacrifice à faire. Eye nàsa vɔsa le vɔsamlekpui nyui aɖe dzi. Et fais le sacrifice sur un bon autel. Alo nàsa vɔsa ɖo ɖe ame aɖe yi ke Mawu ƒe amenuveve le edzi. Ou tu vas faire le sacrifice dans la vie de quelqu'un qui a la grâce de Dieu sur sa Mawu vie. sena gbedodoɖa. Dieu écoute la Vɔ prière. ekpɔna vɔsa ye. Mais il voit le sacrifice. Vɔsa ƒona nu tsɔ wu gbedodoɖa. Le sacrifice parle mieux que la Ta wò prière. vɔsa le ƒea ƒe nuwuwu sia. Alors ton sacrifice à la fin de cette année. Ne ʋu agbo gãgãgãwo Qu'il na wò. t'ouvre de grandes portes. Ta ne le nye kpɔma. Donc si tu me regardes. Ata sa vɔa ɖo eɖo ɖa nene ƒe eh, dɔwɔƒe sia faa. Tu peux faire ce sacrifice et l'envoyer à ce studio. Ata sa vɔa ɖe ɖo ɖe dɔwɔƒe sia. Tu peux envoyer ton sacrifice à ce Bena studio. nene ƒe dɔwɔƒe sia wòata agayi edzi. Afin que ce studio puisse bien Le ƒe yi continuer. ke gbɔna. L'année prochaine. Mawu ŋusẽ katãtɔ yi ke woyɔ be Le Yehowa Elohim. Le Dieu Tout-Puissant qu'on appelle euh, Jéhovah Elohim. Ne yra wò kple wò aƒe katã. Qu'il te bénisse avec toute ta Ne maison. yra viwòwo. Qu'il bénisse tes enfants. Ne yra wò dɔwɔƒe. Qu'il bénisse ton lieu de Ne yra wò travail. asinudɔwo. Qu'il bénisse tes Ne activités. yra wò ganyawo. Qu'il bénisse tes Ne finances. yra wò susu Qu'il ɖeɖe. bénisse tes idées. Eye wòana be eme nanyo na Et wò. qu'il fasse que tu sois prospère. Makɔ ƒo eta na wòa. Pour conclure, Yesu ƒe nya ɖeka nye bena voici l'une des paroles de Jésus. Yehowa ƒe gbɔgbɔ le dzinye L'Esprit de l'Éternel est sur moi. eye esi ami nam Et il m'a oint bena magblɔ ɖeɖekpɔkpɔ pour que je proclame le salut na amewo, aux hommes, dɔyɔyɔ la guérison na amewo, aux hommes, gatutu la délivrance Amen. aux hommes, gaɖeɖe la liberté na amewo. aux hommes. Eye ame yiwo ke wote wo ɖe anyi le wɔ funyafunyawo la, woaɖe wo tso tete ɖe anyi me. Et ceux qui ont été opprimés, qui sont affligés, ils seront délivrés de l'oppression. Vɔ nya kpɔtɔe nye be Et voici la dernière parole. woaɖe gbeƒã aƒetɔ la ƒe ƒe nyuiwo. Qu'on annonce une année de grâce du Seigneur. Eya ta abe Mawu ƒe apostol kple nyagblɔɖila ene, Donc, en tant qu'apôtre et prophète de Dieu, meɖe gbeƒã Yesu Kristo ƒe ƒe nyuiwo na je wò. proclame les années de grâce de Jésus-Christ dans ta vie. Eye Psalm 69 Et Psaume 64, woŋlɔ ɖe afi ma be il est écrit: Aƒetɔ la tsɔ nu nyuiwo ɖo atsyɔ na ƒe la L'Éternel a couvert l'année de bonnes choses eye wò afɔtoƒewo anɔ ami dzim. et tes pas vont couler de l'abondance. Nu nyuiwo yiwo katã Mawu akɔ de 2020 mea, Toutes les bonnes choses que tu as placées en Mawu 2020, nena asi wò nesu edzi. que Dieu fasse que tes mains les Eye tiennent wò dodo kple wò gbɔgbɔ nezu yayra. et que ta sortie et ton retour soient bénis. Wò dodo kple wò gbɔgbɔ nezu yayra. Que ta sortie et ton retour soient bénis. Eye Yehowa yi ke sina ami na ame Et l'Éternel qui oint ses enfants eye dzɔgbenyui pour que la kple prospérité amenuveve kplɔna ame et le ɖoa. succès les accompagnent. Medo gbe ɖa bena Mawu nesi ami ma na. Je prie que Dieu t'oigne de cette onction. Bena menye wòe anɔ tukaɖa dzi bena fi ke yeakpɔ yayra le o. Et ce n'est pas toi qui vas t'évertuer pour trouver la bénédiction. Ne Mawu ƒe ami sisi le ame dzi ɖe, Si l'onction de Dieu repose sur toi, amea meƒuna du nɔ yayra dzi tu mɔ. n'auras pas besoin de courir après la bénédiction. Mais la bénédiction va t'accompagner. La bénédiction Yayra la t'accompagne. va dzi wò kpɔ le La aƒe me. bénédiction te visitera chez toi. Mebia be Mawu ƒe ami sisi ma neva dzi. Je demande que cette onction de Dieu vienne sur toi. Receive fresh anointing of the Holy Xɔ Ghost gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ami sisi yeye. so that goodness and mercy will follow you. Ale be dzɔgbɔnye kple amenuveve nadze yowòme The days ahead of you. le wò agbemeŋkekewo katã me. In the mighty name of Jesus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ sesẽ In me. the mighty name of Le Jesus. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ sesẽ me. Mawu ƒe yayra wò domenyinyi. La bénédiction de Dieu est ton héritage. Abolo la eviwo tɔ ye. Le pain est la portion des enfants. Dɔyɔyɔ ne su asi o. Reçois la guérison. Gatetewo na su asi Reçois o. la délivrance. Eye nu siwo katã nele dzidzim la, Et tout ce que tu recherches, Mawu etɔ o. que Dieu ton Père Nena wòasu asi o le ƒe yeyea. te les accorde dans la nouvelle année. Ke mègaŋlɔ be o. Et n'oublie pas, Ame yiwo ke de ha kple Mawu la, ceux qui sont en communion avec Dieu, woanyi Mawu ƒe dome. ils hériteront de Dieu. Nyi Mawu ƒe dome le anyigba dzi. Hérite de Dieu sur cette Eye terre. agbemavɔ ƒe domenyinyi hã Et également l'héritage de la vie éternelle. ne wòasu asi o. Que ce soit ta portion. Yehowa Mawu meda akpe na wò ɖe gaƒo sia me. Éternel Dieu, je te rends grâce à ton en ce Mebia moment. wò yayra ɖe ame yiwo katã le mía kpɔm maa, mebia wò yayra ɖe wo dzi le afi sia afi si wole. Yes. Eye mebia be nàka asi wo ŋuti nam. Amen. Eye míaxɔ ɖaseɖiɖi geɖe tso wo gbɔ. Amen. Amewo katã ƒe lãmegblẽ yɔ dɔwo. Amen. Amewo katã wote ɖo to ɖewo tso tete ɖe anyi me. Amen. Eye nana be ablɔɖe yeye nasu wo si. Amen. Meda akpe na wò ɖe ƒe yeye la ta. Yes. Eme nyo xoxo. Amen. Eme nyo xoxo. Amen. Eme nyo xoxo. Amen. Le wò Yesu yi ke nye Mawu la ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Eye wòva me nenema. Eye míeɖo kpe dzi kple Yesu ƒe ŋkɔ yi ke woyɔ be Amen la bena Amen. Ah, míaƒo asi kpe ne míatɔ, aƒo asi kpe ne míatɔ. Yesu ƒe amenuveve ta me la gbe ɖo. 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 Ƒe amenuveve ta me la gbe ɖo. Come on, lift your voice. Yesu ƒe amenuveve ta me la gbe ɖo. Oh, ƒe amenuveve ta. Yesu ƒe amenuveve ta ne la gbe ɖo. Yesu ƒe amenuveve ta ne la. Hallelujah. Meka ɖe dzi be apostolo ƒe nyagblɔɖi yawo ɖi mía ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔme. Le gaƒoƒo ya mea, just calm down. Ne nyemekɔ trɔfi nyui ya ko fia mi o la, kema menye akpemadala. Magblɔ be nyitsɔ memleɖagbe ke va yi la, Mawu wɔ amenuveve dɔ aɖe na mí kpakple wo katã yi ke le nye kpɔm fifi la kpakple team mía katã. Eye le Togo dukɔa me katã la, wode dzesi mía ŋuti be míawoe wɔ dɔ nyuie le ƒe ya me kɔ wu. Ame buwo tsɔ wɔ dɔ gake wokpɔ be mía tɔ gayi ŋgɔ vi ɖe wu wo tɔ eye wode bubu mía ŋuti. Nu ka ta ma celebrate kpakple mi ƒo asikpe gã ɖeka na Yesu ɖe trɔƒe mía ta. Ame ɖe abia bena ɖe awɔ ɖe ehiã ne Kristotɔ hã. Ame dze ma gblɔ na wo be ehiã ne Kristotɔ. Eya ehiã be wòado ŋusẽ mí be nu yi ke wɔm míele Yesu la, míagate ŋu ayi dzi nyuie ɖe eye míagawɔe nyuie ɖe. Vɔa mekpɔ vɔ o. Ekpɔtɔ awɔ ɖeka ɖeke eye medzi be nàkpe ɖe mía ŋuti kpakple wò be vote be míagatrɔ va eye míalé ame evea ɖe asi apresente ne Mawu kpakple miawo. Eye award ve ɖe yae nye The Heroes Award. The Heroes Award. The Heroes Award. Ne ebia wò vote ya la, nu ɖeka yi ke nàwɔ koe nye be nàkɔ wò togose be portable. Nàkɔ wò togose be portable. Na envoyer H 122 ɖo ɖa 75 75 dzi. H 122 ɖo ɖa 75 75 dzi. Ke ewɔ voti ya vɔ. Ke ewɔ voti ya vɔ. Ne gbea ŋkɔ be portable ge ɖe message me kɔa, ɖeko aŋlɔ H 122 eye na envoyer ɖo ɖa 75 75 dzi. Ke ne wɔ voti ya. Evelia, na yi The Heroes ƒe page, The Heroes ƒe page eye nakpɔ foto nye ɖe. Medo agbala vitukui ɖe eye meda tsitsi vi ɖe ɖe edzi. Nu ka nu dzi be nawɔ? Like woa nawɔ. Like, our like, our love, I share. Our like, our love, I share. Kpɔa, ana be míate ŋu ayi ŋgɔ le nu yi ke wɔm míele me. Eye meka ɖe edzi be Dziɖuɖua ava ne Kristo kpakple miawo. Ne dzɔ dzi na wòaƒo asikpe le afi ke wòle. Hallelujah. Now, míeya gba. Míeya ɖo nuwuwu na nu eh, subɔsubɔa. Eye medze mada akpe gã ɖeka na hafi míadzi ha mamlɛa. Medze mada akpe gã na míaƒe sista Ayawavi. Eh, Maybe ele ele du ɖe me le yevu dafi ɖe me kpɔ dzesi mía dada Ayawavi o. She is a powerful woman. Eyi ke Mawu le zã. Meɖo ŋku dzi yi ke míekpe va elevation tutu gbãtɔa eye wòtɔ hadzidzi la, mekpɔ be míatɔ apostol tsi te va da alɔ ɖe edzi. Eye mekpɔ be le ŋkekewo katã me ko le fifia la, Mawu le zã extraordinary. Eye Mawu le zã ko le zã ele ele ya ma zã ko edɔ yɔm na ame ɖewo, ame ɖewo le visa xɔm kple tɔwo. Mawu ne yrɔ mi be sister. Eye meka dzi eƒe yi ke gbɔna la, Mawu agazã wò ko wu eya. Elabe yi ke meyɔe la mehe ɖe megbe o, elɔ̃ be yeava fa. Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe. Amen. Eye makɔ EV crew akɔ present na mi. Ame yawo katã wole kpekpe ɖe Mawu ƒe dɔa ƒe ŋuti be dɔa ƒe wòate ŋu ayi ŋgɔ. Eye menya be Mawu li kpakpli wo eye Mawu la ʋu agbo gãgãgãgãwo na mi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Madama nye be maybe enya ɖe le asiwò minister eke ne dzi be yeagblɔ na ame ɖe. Ame ɖe le kpɔm le afi ɖe fifia. Edzi ɖe le ƒo. Nya ke le asiwò ate gblɔ na ame ɖe ke le mia kpɔm fifia. Oh, le dzi ɖe ƒo la sia. Enya ke kpo le nye asi nye nyi be le dzi ɖe ƒo. Enu me totoa gaƒoƒo le ŋuti. Ela va yi. Wola va nɔ dzi ŋutɔ tsã be yeagba to ɖewo me. Ne yeagba kpɔ ŋuti kɔkɔe bo. Ŋgba ya va nɔ kpɔe o. Donc eya ke mo le toa ɖe. To eme le Mawu vɔvɔ̃ me. Le dzigbɔ ɖe me. Mawu la wɔ na ɖe nɔ. Mawu ne yra wò. Alright. Ok, míadzi ha mamlɛa eye Mawu yra míagado go le ƒe yeya me, le ƒe yeya me, le ƒe yeya me. Oh! Esi Mawu yeƒe asiwo le dzi ko la, hey! Ela nyo na wò, ela nyo na wò, naɖu wòe nagafu wò wɔla. Peyame anyona, peyame ela nyona. Esimawu. Edze míatɔ katã míazɔ va eye míado happy new happy new year ne mia katã. Elabe fiɖagbe ke la gba va kea ege ɖe ƒe yeyea me. Ta mía katã míava gblɔ be happy new year na ame sia ame ke le mía kpɔm. Surtout ame gbogbotɔ kpɔ mí wokpɔ nye ku ɖo nya nyuie sugbɔ le ƒea me. Eka me kpɔtɔ tsɔ ɖe va míagblɔ be happy new year na ame sia ame ke le mía kpɔm ma. Numéro ke le écran dzia, wòle ate ŋlɔ nu na mí, wòle ate wɔ T-Money, Flus and Western stuff, Union. Western Union. Ɛhɛn. Eh, be nua kpakpa keke ɖe dzi, míatɔ gblɔe va yi vɔ. Donc, I know you will do that. God bless you. Mawu ya eh, Eva, Eva, Eva win. Eva winner, right? Eva winner. Eva winner bless me sɔ va yi. Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe. Ŋxɔe lo, ŋxɔe. Donc, Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe lo. Otsa wɔ sue Eva winner kene. Mawu yrɔ. Okay. Happy New Year. We are going now. Okay. 1, 2, 3, go. Happy New Year. Bye bye. Bye. Yayira la ame se ɖe nye miatɔ. Amen. Ega.